Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidil ahad alladzi nahana 'anil ujbi wal kibri wal hasad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahus samad. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhul mumajjad. Allahumma salli wa sallim ala man ismuhu fis sama'i Ahmad wa fil ardi sayyiduna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila akhiril abad. Amma ba'd. Para jemaah majelis zikir dan salawat Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara bacaan-bacaan yang kita amalkan setiap siang, setiap pagi menjelang siang hari Ahad ini adalah Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Farrij alal muslimin. Hai Tuhan yang maha penyayang dari yang penyayang. Hai Tuhan yang paling penyayang dari yang penyayang. Farrij alal muslimin, lapangkanlah atas seluruh kaum muslimin dengan dikabulkan hajat-hajat keinginan mereka. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Di situ isyarat bahwa kita dianjurkan agar mendoakan bagi kaum muslimin, karena ada beberapa fadilah yang akan kita dapat dari mendoakannya kita bagi kaum muslimin. Yang pertama fadilahnya adalah kita akan diberi pahala sebanyak kaum muslimin di dunia. Kita mendoakan kaum muslimin, kita diberi pahala sebanyak kaum muslimin di dunia. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita ketujuh mendoakan kaum muslimin, maka kita akan mendapatkan syafaat dari kaum muslimin, yang mana di antara kaum muslimin itu ada para nabi, para rasul, dan para wali, para syuhada, para ulama. Jadi peluang kita mendapatkan syafaat sangat besar kalau kita ketujuh mendoakan kaum muslimin. Itu yang kedua. Yang ketiga, kalau kita ketujuh bujur-bujur mendoakan kaum muslimin, bujur-bujur diresapi doa nito bahwa kita ni mendoakan kaum muslimin sakira hajat mereka kabul. Farrij alal muslimin, lapangakan atas kaum muslimin, apa-apa yang menyusahkan mereka hilangakan, apa-apa yang menyedihkan kaum muslimin hilangakan. Kalau maknanya itu lapangakan atas kaum muslimin, apa-apa yang menyusahkan kaum muslimin hilangakan Tuhan naik.
Apa-apa bala nang menimpa kaum muslimin, angkat Tuhan. Bila kita bujur-bujur mendoakan kaum muslimin yang kaya itu, maka Allah akan mengangkat dari penyakit dari hati kita, penyakit-penyakit batin seperti hasad, dengki, dendam kepada kaum muslimin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dengki atau hasad ini satu penyakit yang mewabah, hampir setiap orang bisa kena penyakit itu. Dan biasanya hasad ini menimpa kepada orang yang satu profesi. Pedagang hasadnya, dengkinya kepada pedagang jual. Melihat kawan pina maju usahanya, melihat kawan pina payu dagangannya, dengki. Berharap ada keinginan di hati, ada keinginan di hati timbul, mudahan dagangannya ada payu lagi, mudahan tokonya karena bala. Sehingga ketika ada orang yang kita dengkiin itu, nah karena musibah hati gembira, walaupun paribasanya payu itu kada berpindah ke kita, walaupun dagangan kita tetap kada payu, misalnya nang panting nang dihiri itu kada payu juga sama lawan kita. Tuan guru dengki lawan tuan guru juga. Dan ini mulai zaman Bahari sudah. Mulai zaman Bahari, bukan wayah ini. Imam kita Syafi'i, orang nang umur 7 tahun hafal Quran, 10 tahun hafal Muwatta, umur 15 tahun sudah diizini berfatwa. Seseorang yang dikatakan oleh Nabi alimun min Quraisy yamla'u ilmuhu atbaqal ard. Ada satu orang alim kayaknya dari Quraisy yang akan memenuhi ilmunya itu penjuru-penjuru bumi. Nah, semakin tinggi derajat seseorang, semakin tinggi kemuliaan seseorang, semakin banyak nang mahiri. Kullu dhi ni'matin mahsud, setiap orang yang punya nikmat mahsud dihiri. Imam kita Syafi'i itu banyak di zaman itu ulama-ulama tu nang hiri dengki lawan sidin. Bahkan di antara ulama nang hiri lawan Imam Syafi'i itu mendoakan, ya Allah matiakan Imam Syafi'i itu. Terang-terangan berdua, mudahan lakas mati Imam Syafi'i. Imam Ashhab nang terang-terangan tuh. Ini orang fanatik kepada mazhab Maliki. Imam Syafi'i ini dulunya murid Imam Malik. Tapi sidin tetap murid Imam Malik. Sidin tetap memuji ke guru sidin. Idza dzukiral ulama famalikun nujumuha. Apabila disebut ulama, maka Imam Maliklah bintangnya. Ujar Imam Syafi'i. Sidin cinta lawan guru sidin, sayang lawan guru sidin, hormat lawan guru sidin. Bahkan di sidin kalau ulama-ulama itu nah disebut ada Imam Malik sudah rajanya, bintangnya di sidin. Kada deh sidin memposisiakan diri sidin lebih hebat dari guru sidin.
Tapi masalah mazhab pendapat sidin memang beda. Imam Malik mengatakan misalnya tagatuk binian itu kada batal. Imam kita Syafi'i mengatakan tagatuk binian batal. Anu bida, apakah maulah sidin katulahan lawan paguruan karena bida kada itu. Karena beda pendapat, karena beda yang disampaikan, apakah maulah Imam Syafi'i katulahan lawan Imam Malik kada. Karena sama-sama mengambil dari hadis Nabi, mengambil dari Al-Quran, sebagaimana Rasulullah itu diumpamakan seperti lautan nubuwah, lautan kenabian, maka dari lautan itu memecah sungai-sungai. Misalnya Laut Jawa memecah ke kita ini ada sungai Barito, sungai Mahakam, sungai Kapuas, lola. Maka itu juga lautan nubuwah Rasulullah itu memecah kepada imam-imam mazhab. Yang mana semua ilmu imam mazhab itu muaranya ke laut nubuwah, ke laut kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bujur beretaan imam mazhab itu. Tapi yang jadi masalah ini murid-murid daripada si guru ini, si guru itu yang menganggap itu katulahan. Nah, ini imam menganggap Imam Syafi'i ini katulahan lawan Imam Malik karena beda pendapat lawan guru, kada sama lawan mazhab guru. Akhirnya apa? Dia berdoa, ya Allah matiakan Imam Syafi'i bila kada kena hilang mazhab paguruanku Imam Malik. Jadi jangan aneh kalau zaman dahari aja sudah kayak itu kejadiannya. Amun batamuan zaman wayah ini wajar benar, balut lagi pada bahari. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi dengki itu jangan dibiarkan ada di hati. Karena ujar ulama, lil hasid samanu afat. Bagi orang yang dengki, bagi orang yang bersimpanan dengki di dalam hati, samanu afat, ada 8 bencana. Ada 8 akibat buruk yang cagaran diterimanya. Al-ula yang pertama ifsadut ta'ah. Dengki itu merusak taat. Orang yang di hatinya ada dengki, ada hiri, ada keinginan, sekira nikmat yang ada pada orang itu hilang. Walaupun kada berpindah lawan inya, itu amal ibadahnya yang lain rusak. Pahalanya hilang karena dibakar oleh api kedengkian itu. Pahala sembahyangnya hilang, pahala hajinya hilang, pahala umrahnya hilang. Apa? Hati-hati jangan sampai dengki mana berendam, berdiam, bersarang di hati. An-Nabi Hurairah radhiyallahu anhu an-Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu qala iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Ujar baginda Nabi, takuti oleh kalian akan dengki. Fa innal
hasad, maka bahwasanya dengki itu yakulul hasanat, memakan pahala-pahala kebajikan, memakan pahala-pahala amal ibadah, pahalanya yang dimakan. Pahalanya yang dimakan, ibadahnya ada. Karena kita menjauhi, tapi pahalanya kadeda dibakar oleh api kedengkian itu. Fa innal hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Maka bahwasanya hasad itu memakan pahala kebajikan seperti api memakan kayu bakar. Jangan dilihatkan dengki itu. Orang tolak haji dengki bahan berendam di hati, lapahnya aja tolak haji itu. Bahwa tahajud mulai jam 2 sampai subuh, sampai menduha ada bebulikan, tapi di hati hiri dengki, sia-sia dibakar pahala tahajud itu. Wasani yang kedua, al-ifdha'u ila fi'lil ma'asi. Hasad itu akan membawa kepada menggawi maksiat-maksiat yang lain. Ulun hiri dengki lawan pian. Maka ulun ni bisa kada kawa maarit nuntong nenenah. Bila tahu ada sesuatu yang buruk tentang sampian, yang semestinya kita nenah menutupi aib orang, sakira Allah kaina kada membuka aib kita di akhirat. Itu Allah man satara aiba akhihil muslim satarallah aibahu fil akhirah. Man satara aiba akhihil muslim fid dunya satarallah aibahu fil akhirah. Siapa menutupi aib saudaranya yang muslim di dunia, Allah tutupi aibnya kaina di akhirat. Tapi mengirim dengki, iri lawan orang itu, melihat ada perkara yang kada baik tentang inya, atau mendengar haja nah ada habar-habar yang kada baik tentang inya, walaupun itu belum tentu kebenarannya. Seandainya bujur juga, itu menggibah, menguyak. Amun kada bujur, fitnah, gana lagi dosanya. Tapi nangaran dengki di hati, wah, uyak kasana kamari, habarakan kasana kamari, gara-gara dengki itu. Karena tujuan hendak merusak nama baik orang yang kita dengki ini tuh. Kita nih, jangan kita nena, nih dunia semakin bertuha, semakin jauh dari zamannya Rasulullah, semakin rusak dunia nang ini. Itu sudah ujar Nabi. Jadi kita bisa lagi nih menyikapi keadaan wayah ini. Semakin hari umur kita bertuha, semakin hari kita semakin dekat lawan lubang kubur. Sadang kita pikirakan nang secagaran kita selamat ninina. Sekira kita selamat, jadi apa-apa nang maulah kita bisa celaka, kita hindari ya, kita buang, kita baiki, terutama hati. Jadi nih kedengkian ini nah. Hiri, dengki, kada nyaman melihat orang dapat nikmat, berbahaya itu bila di hati besarang. Wasalisah yang ketiga,
Ya Allah, yang kedua tadi dulu tuh. Bila kada nyaman melihat orang dapat nikmat, kau tahu ada habar napa nang kada baik tentang si orang tadi. Uya kesana kamari, habarakan kesana kamari. Bertambah dosa. Maka kita tahu aja menggibah itu aja sudah memindah pahala amal kita tak ke orang itu. Ulun menggibah pian, pahala zikir ulun tapi pindah ke pian. Ulun malam tadi misalnya baca Quran sejus misalnya, menggibah pian ulun hari ini nih pahala bacaan Quran ulun itu pindah ke pian. Jadi nyaman bila kita dikuai orang nih. Aturannya tuh gembira, jangan sakit hati ada orang menguya kita, memandir kita. Tuh orang memberiakan pahala ibadahnya ke kita. Wadzalifah yang ketiga hirmanu syafa'ah, tertegah dapat syafaat. Amun dapat syafaat Nabi ini tertegah, lawan apa lagi kita berharap sagan masuk surga. Dengan amal ibadah kawageran sembahyang kada khusyuk kayak kita nih, puasa menguyai orang aja masih memandang nang haram aja masih ketujuh. Iya nang ujar Nabi, kam min qa'imin laisa lahu min qiyamih illa ta'ab wan nasab. Kam min sha'imin laisa lahu min siyamih illa al-ju' wal 'atash. Berapa banyak orang yang bangun malam, tahajud, qiyamul lail, samalaman suntuk beribadat, tidak ada dari ibadahnya melainkan uyuh, lapah. Berapa banyak orang yang puasa tidak ada hasil dari puasanya kecuali lapar dan haus. Nitukah yang diandalkan saja masuk surga? Amal kayak itu kan yang diharap memasukkan kita ke surga. Orang-orang yang kayak kita ini harapan masuk surga itu ada lewat jalur syafaat Nabi. Karena Nabi mengatakan syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku sagan umatku nang punya dosa besar. Kita nih kayak apa aja banyaknya dosa. Selama Nabi mau memberi syafaat, pasti ke surga. Pasti ke surga. Tapi amun Nabi kada mengakui kita sebagai umat karena dosa tertentu, maka kita akan terhalang dapat syafaat. Amun Nabi kada mengakui kita sebagai umat karena dosa-dosa tertentu, maka kita kada akan dapat syafaat sidin. Nah, di antara dosa yang membuat Nabi nih kada mengakui kita sebagai umat adalah hasad ini, dengki. Kenapa Nabi kada mengakui sebagai umat mah? Ini orang ini hendak jadi umat Nabi. Orang ini hendak dapat syafaat Nabi, tapi inya menghendaki keburukan bagi umat Nabi yang lain. Maka ujar Nabi, siapa menyakiti umatku sama menyakiti aku. Dalam Al-Quran, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum. Rasulullah itu disifatkan oleh Tuhan azizun 'alaihi ma 'anittum, menyusahkan lawan Nabi apa yang menyusahkan kalian.
Itu sifat Nabi dalam Al-Quran Allah mensifatkan. Maka ketika ada umat Nabi tersakiti, Rasulullah yang tersakiti. Ada orang yang memusuhi umat Rasulullah, hakikatnya sama memusuhi Rasulullah. Kayak hendak dapat syafaat Rasulullah, sementara umat Rasulullah dimusuhinya, umat Rasulullah disakitinya. Azizun alaihi ma'anittum. Jangan yang terima. Rasulullah mengatakan, laisa minni dhu hasad, laisa minni dhu hasad. Bukan bagian daripada aku, bukan bagian dari aku, ya Nabi. Dhu hasad, orang yang punya kedengkian. Warabi'ah, yang keempat, akibat buruk dari hasad ini, al-ifdha ila idraril ghair. Hasad itu akan membawa kepada memudaratkan orang lain. Orang lain ya umat Rasulullah tadi. Ada orang dapat nikmat, ada cukup muntungnya menyembeti, mausahakan melihat dagangan orang payu, mintakan kasana kamari pembenci, sakira dagangan orang sunyi. Melihat orang rukun berdua laki bini, kada nyaman melihat berjalan kasana kamari, sekira orang berpisahan laki bini. Hati-hati ini tuh, hati-hati. Kada diakui Nabi sebagai umat. Wal khamisah, yang kelima, at-ta'ab wal ham min ghairi faidah. Orang yang hasad, orang yang dengki itu susah, payah, dan kesedihan nang kada berkeputusan, nang kada beampihan. Ini bagian orang dapat nikmat, hatinya makin susah. Dan sifat Allah, apabila orang itu dihiri, inya menyikapi dengan rela, dengan sabar, itu nikmat itu cagaran ditambah itu. Karena itu ada seorang murid datang kepada guru, minta doa, gurulah ulun. Jadi ujar si guru, katsarallahu husada, mudah-mudahan membanyakakan Allah ura-ura yang hiri lawan ikam nakai. Takajud si murid nih, dua guru itu, mudahan Allah membanyakakan orang yang hiri dengki lawan ikam nakai aja guru. Kenapa guru dua pian kayak itu? Nah, lalu ujar guru, kullu dzi ni'matin mahsud. Setiap orang yang dapat nikmat itu pasti dihiri orang. Semakin banyak orang yang hiri, itu pertanda semakin banyak nikmat Allah pada ikam nakai. Amun kita kada ada hirinya, berarti kita ada sakada apa-apa. Orang kada ada menyambati, kada ada memusuhi. Ibarat paku itu nah, paku tuh. Hanyar tatanam, hanyar bermanfaat jadi satu bangunan, itu mesti dicatuk dulu nah. Dan paku nang dicatuk tuh paku nang lurus. Nang lurus, amun paku tuh bingkok buang orang.
ada pakai orang. Jadi bila kita ini di jalan yang lurus, di jalan yang diridhai Allah, bersiap-siap aja kita dicatuki orang dong. Amin dalam berdakwah, dalam jalan kebaikan pian menuntut ilmu, ada nang menyembati, ada nang menentang, itu pertanda pian di jalan yang lurus, bersyukur pian tulah kamu majelis zikir. Ada orang di kampung nang kada senang lawan pian, ada orang nang menyembati lawan pian, pinapa ianya itu, pinapa alimnya, pina apa-apanya. Pian jangan kalah lawan mentung orang itu. Berarti pian di jalan yang lurus, ibarat paku lurus itu dicatuki orang. Tapi bila pian bingkok, kada tahan pamandiran orang ampih, jadi paku nang bingkok, tak kahiga lagi buang orang. Yang keenam, dukhulun nar, masuk neraka ancamannya. Masuk neraka jelas nih. Amal syafaat Nabi tertegah, sementara amal ibadah lain kada ada lagi pahalanya. Amal ibadah kada ada lagi pahalanya, sudah dibakar api hasad tadi. Syafaat Nabi pulang kada dapat, pasti sudah masuk neraka, pasti sudah. Yang ketujuh, amal qalbi. Amal qalbi, buta hati sehingga kada mau paham dengan papadah orang, kada kau dipadahi, kada kau dituduhi, kada kau dinasihati, sarik bujurinya. Orang yang hiri itu padahi ya, bisa kita dihentamnya itu. Nak kawa ada odi padahi, orang yang sudah ada hiri dengki itu ada odi padahi. Itu bila sudah bertanam, bersarang. Karena itu bila ada merasa hati kada nyaman orang dapat nikmat, lakasi minta ampun lawan Tuhan, minta lawan Tuhan, nah dihilangkan itu. Amun kita kada kawa menghilangkan itu, tapi ampun hati ada Allah Ta'ala. Seandainya hati ini kada kau lagi diperbaiki karena sudah mati, karena dengki itu nah sudah menyatu lawan hati, sudah akut, sudah berpenyakit akut sudah. Allah Ta'ala kawa menggantiakan hati nah hanyar. Kita bisi Allah tuh pencipta segala-galanya. Orangnya penyayang, orangnya pemurah. Kada dengalunya lawan Tuhan, asal kita berparak lawan sidin. Kalaupun hati ini kada kau lagi diperbaiki misalnya, minta lawan Tuhan hati hanyar. Apa ngalihnya? Asal minta. Yang kedelapan, al-khidlan, kehinaan. Orang yang hiri dengki itu kada cagaran dapat kemuliaan. Kada cagaran dapat kemuliaan walaupun nang kaya apa aja berusaha, kada cagaran dapat kemuliaan. Ini hiri lawan seseorang, diturutinya. Misalnya si pedagang nih, hiri lawan pedagang yang lain, lalunya nambah modal, berhutang misalnya kabang, hendak lebih ganal pada nang dirinya itu, kayaknya ujung-ujungnya bangkrut, kena ujung-ujungnya nah hancur, ujung-ujungnya kayaknya kada berhasil, timbul talilit hutang je lagi. Itu sudah janji Tuhan.
si guru nih hiri lawan guru nito, lalu berusaha hendak menghancurkan guru nito. Nah kasana kamari misalnya ada tuh memandir ini, menguyai, menyambati. Napa dang dirintis guru tuh kayaknya. Bila selama hiri dengki itu ada di hatinya, hancur kena, hancur. Nya bikin majlis kah? Nya bikin pesantren kah? Kalau dorongannya hendak menyaingi, terdorong dari hati yang dengki, hancur kena, hancur. Hancur. Al-hasud la yasud. Orang yang iri dengki itu kada akan mulia. Al-hasud la yasud. Orang yang iri dengki itu kada akan sukses. Kada akan sukses. Nah, karena itu di antara amaliyah yang bagus diamalkan, sakira iri dengki ini jangan berendam, jangan besarang. Kalau masalah kita ada melihat orang dapat nikmat, lalu hati itu asa kada nyaman karena kita kadede bang. Nah itu manusiawi sebenarnya karena kita hendak dia kayak itu. Tapi yang jadi masalah tuh bila perasaan kada nyaman itu besarang, tadian di hati, lalu timbul ada harapan mudahan nikmat orang itu hilang. Nah karena itu yang bagus diamalkan, dan ini ijazah Habib Umar bin Hafid membaca ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij alal muslimin 11 kali setiap hari. Amalkan itu. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij alal muslimin. Apabila itu pertama kita dapat pahala sebanyak kaum muslimin. Yang kedua kita peluang dapat syafaat kaum muslimin sangat besar. Karena dalam golongan kaum muslimin itu ada para nabi, para wali, para syuhada, para ulama. Nah, yang ketiga kalau kita mengamalkan itu insya Allah, karena kita bujur-bujur nih mendoakan kaum muslimin, insya Allah kita akan terhindar dari penyakit-penyakit yang berkaitan dengan kaum muslimin, diantaranya hasad dengki tadi. Ya arhamar rahimin, ya berkata sebelah gue bacaan itu. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij alal muslimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij alal muslimin. Baca 11 kali saban hari. Itu ijazah dari Habib Umar bin Hafid. Dalam kitab Mukhtar Ahadits disebutkan bahwa Allah berfirman ketika hambanya mengata ya arhamar rahimin, ujar Tuhan, wahai hambaku nengapan ikam hendak. Apabila si hamba mengata ya arhamar rahimin, bila kita membaca ya arhamar rahimin, ya Tuhan, wahai hambaku, aku ini bujur paling penyayang dari nang penyayang. Napa nih kam hendak wahai hambaku? Ternyata yang kita kehendaki apa? Bukan harta, bukan jabatan. Yang kita minta farrij alal muslimin. Orang yang kita utamakan, kaum muslimin yang kita pikirkan. Nah ini, Allah sayang lalu. Allah Ta'ala sayang. Ini kada mikirakan, kada egois, kada mikirakan inya. Nang dipikirkan kaum muslimin. Maja Tuhan hambaku ni kada mikirakan inya seorang, nang pikirakan kaum muslimin ni hambaku juga. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij alal muslimin.
amalakan itu bila ada yang seterusnya itu amalakan 11 kali, insyaallah 3 fadilat itu akan kita dapatkan. Al-Fatihah.